Best for Soil, termofiilne kompost, praktiline teave. Hallo. Tere, minu nimi on Alfred Grant. See Best for Soil video tutvustab termofiilse komposti tootmist ja kasutamist. Video lõpus leiate nende teemade kohta lisateavet. Vaadake ka teisi Best for Soil videosid komposti ja muude mulla tervisega seotud teemadel. Kompostitud orgaaniline aine on toode, mis tekib orgaanilise aine lagundamisel aeroobsetes tingimustes mikroobide poolt. Sõltuvalt kompostimise meetodist, töösuurusest, intensiivsusest ja sisendmaterjalist võib toota erineva kvaliteediga komposte. Termofiilne kompost, mida nimetatakse ka kuumkõdunenud kompostiks, on kompostitoodete kõige levinum tüüp. Seda saab toota erinevas mahus, alates väikestest hunnikutest, mida pööratakse käsitsi või traktori abil, kuni isegi ise liikuvate tööstuslike komposteerimismeetoditeni. Termofiilne kompost saavutab kogu hunnikus paari päeva jooksul temperatuuri 60-65 kraadi. Need temperatuurid tagavad umbrohuseemnete ja patogeenide hävimise või deaktiveerimise kompostis. Euroopa Liidus liikmesriigiti on komposteerimist reguleerivad määrused erinevad. Regulatsioonid võivad erineda sõltuvalt tootmise suurusest kasutatud ressurssidest. Näiteks sõltub see komposti tootmisel tekkiva saastumise riski ohust ja ulatusest pinna- ja põhjaveele. Komposti tootmise asukoha ideaalne paiknemine sõltub paljudest asjaoludest. Lisaks kohalike ja riiklike määruste järgimisele on peamine otsus, kas kompostida kõvakattega pinnal, kus saate äravoolu kontrollida ja koguda ning kus saaksite töötada märgades tingimustes, või siis teha komposti katmata maapinnal. Te peaksite olema teadlik ligipääsetavusest ja transportikuludest, aga ka komposti hunnikust tekkivatest heitmetest nagu hais, tolm ja saaste ning nende võimalikust mõjust ümbritsevale keskkonnale. Komposti tootmisel saab määravaks lähtematerjalide kättesaadavus piirkonnas. Kõige olulisem omadus, mida tuleb vaadata, on lähteaine süsiniku ja lämmastiku suhe. Sõnnikud töötavad sageli ise, eriti kui need sisaldavad olulises koguses süsiniku sisaldusega allapanu materjali. Muude lähtematerjalidega tuleb teha segusid. Kõik organismid vajavad arenemiseks teatud kindlaid keskkonnatingimusi. See kehtib ka mikroobide kohta, mis toodavad termofiilset komposti. Hapniku kättesaadavus kompostihunnikus ja niiskuse sisaldus 60-80% on kriitilise tähtsusega. Protsessi jätkamiseks peab hunnikus olema piisavalt füüsikalist struktuuri, et hapniku sisaldus oleks olemas, kuid peaaegu iga toimingu jaoks on vajalik ka hunnikute sagedane pööramine. Sel ajal saab korrigeerida veesisaldust niisutamisega, aga ka süsiniku ja lämmastiku suhet vähemalt protsessi alguses. Sõltuvalt tootmise suurusest on kvaliteetse komposti tootmiseks vaja teatud hulka tehnikat. Põllumajanduse tasandil on hunniku ehitamiseks ja segamiseks, aga ka materjali sõelumiseks vajalik suur esilaadur. Laotamiseks on vaja ka kompostilaoturit. Kompostihunniku pööramiseks kasutatakse sageli 3 meetri laiust traktoriga käitatavat kompostihöövlit. Kompostihunnikute pööramine on aeglane protsess. Seetõttu on parim valikas traktor, mis suudab liikuda aeglasel kiirusel 200-400 meetrit tunnis või eraldi pööraja, millel on oma hüdrauline jõuülekanne ja võimalus lükata traktorid neutraalkäigul.
Enamiku komposteerimistehnikat saavad paljud põllumehed hõlpsalt jagada, rentida või saab tööteenusena sisse osta. Tootmise optimeerimisele keskendumise kõrval on oluline jälgida ka toodetava materjali kvaliteeti. Oleme sellel teemal koostanud ka Best for Soil video. Komposti kasutamise osas on oluline end kurssi viia kohalike ja riiklike regulatsioonidega. Need reeglid võivad ette näha teatud kvaliteediparameetrite järgimist, aga ka seda, millal võib komposti kasutada ja kogust, mida on lubatud laotada põllule või kasvuhoonesse. Sõltuvalt toimingu suurusest võib komposti laotamise tellida allhanke korras. Professionaalsetel teenusepakkujatel pole mitte ainult õige tehnoloogia nagu rehvirõhu reguleerimise süsteemid, vaid nad saavad sageli aidata ka komposti laotamise dokumenteerimisel. Komposti tootmine on protsess, mis nõuab palju teadmisi ja kogemusi. Kui soovite lisateavet komposti kohta, vaadake julgelt Best for Soil kodulehele, kust leiate täiendavat informatsiooni.